Wangalizi watukufu wa hii radio, hii télévision, RTMC na SMC hula Farantsa, na assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rundre bato siku ya leo unu, yulaiki harumwa ze plateau za RTMC hamara handani, ye président mzamani wa Assemblée Générale ya Comores, wadjau waziri mzamani wahe ntsi ya Comores, même si makati yanu, awe makati ya mwiso yanu, nga harumwa kaseti ino djina ya mudiru wa matangazo, sha mfikiri ladhima holiho hamara handani rimparisao harumwa ze plateau za RTMC hadisi mbapvi, mbapvi ntiti zila fonction yakanazo harumwa parcours yahahe, ingeredja harumwa emadaleo inu, na doswa nao ne actualité, ikao ngiyo pehwa kuwi entsi ya Komori makati yanu. Tafadhali mtukufu bwana Shakama. Wa alaikum salam. Apvo mtsoshile masuala hanyu. Mana hunipara, pvangu tsamba kanga mi tayari, pvanga pvo muhishilio ni hujibu. Marahaba mendji, handani rikandza rudjuwe mbapvi ila le picha iliyo harumwa e Komori leo, ukaya mdru ika hurumishi harumwa entsi ya Komori, hakuu, apvo Mngu ahipvendze, maha yapvira, apvo ngo na picha shema, apvo ze kondo wa enshi, ila image yakana entsi djana, ni image ile leo, apvo mdru ka beseye nike mpira en détail, ile wani ukaya, ngona kaseti mbili handraru, ukaya, kota ye politique hurumishiha, upande wahe mila, mdru ka uhandze mila, ufanyiza mila, upande waho wanazioni, huwa enshi, uka karibu nao. Izo ntsi pia makati yaona leo, mfikira ma ngapvo za talihaniha. Rikandza ronise mbapvi, harumwa upande wa randzi. Izo kondo wa enshi makati yao, ni hapvo liyo apvaha, harumwa le picha ilo, ena harumwa entsi ya Komori. Tsuwe kangapvo za talihaniha, ngamfikiri kangapvo za tsunda. Komori inu ntsi na inu djama mwanadamu. Inu ntsi pvoko ika koloni, inu ntsi pvoko ula tamaduni wahatru hale, reka ngarandzao, reka karidjandzao. Waka midji. Handani, mdru haka udjitamka ho mdji wahahe. Mdru kadja kamba randzi uka Mngazidja randzi. Sha mdru haka ukaya, mi Mumvuvuni, mi Mumbeni, mi Mitsamihuli. Kadja mleze ntsi zontsi pia. Hunu, inu ndo 19e siècle, ndo mdru mnisi, wamba ukaya Mfarantsa, hau mdru Alsace. Tsi uhu wamba pia mbapvi. Apvo nge, 1946, eka ngareshelea ondro, ndo wahadja e territoire des Comores. Wakati ila, mdru Said Mohamed Cheikh, wakaufanya madéputé, baada Mfarantsa, walawa harumwa enkodo. Wakati ila mbese wala wastaarabu wandiso maizi ukabaishe wo dini ndzima. Wuna mihusiano ya midji labda ngapvo wandru wa Mtsamdu ya Ndzuwani wakana undru zao Moroni mfano. Hula Ngazidja mbali mana randzi Ngazidja wakaungwana wendji he midji. Wazee wahatru mdru mbaba Mumbeni mfano. Apvo ika kadjatowa masurufu, hende mdru mshe hausiu, etso roha, hende alola Ntsudjini. Emana pvakaungwana uwo, harumwa emidji ya Kingazidja. Emtsudjini halawa Fumbuni, ila nde mana pvoko, eka ngarimanao, tso isha ndru ngwarimanao, isha ukawa indru zaho, una Ngazidja. Ndzuwani pvwaka midji, huri mbese miraru mine, ono, ukaya mfano, yo Salim, Sima, Domoni, Mtsamdu, ani isha au 19e siècle, wandru wendji waka harumwa entsini mwa ze sociétés coloniales na wala famu ya Mtsamdu. Sha narambe ukaya, e territoire de Comores idja, wakati ila, ridja randiso djifikiri djama nde zentsi zindji za kiafrika. Uka ngasi ntsi, ngasi na twaifa, nation. Mimi kuna kamtiti, baba hangu, zini hadoni pveha, mavumzi, vacances, Afrique de l'Est. Mwaha Tanzanie, mwaha Bushini. Bahi yo uhuru, wadjo uhuru, kudjaka ushiya mdru Tanzania, mbe ukaya mi Mtanzania. Sha haka vumbwa ila kabila yahe. Mi Mnyamwezi, mi Mngazidja, mana wakati ula ndo kaoni hadja makabila, mfano, mi kabila na kadha. Apvo nge, le twaifa, linu bundo, ya madasi, hambapvi hambapvi. Apvo nge, ridja, o uhuru udja, wani wa udja. Na uhuru, eka ngareshelea ndo nondo, wandru watrende wawani uhuru, wa undawala wa Komori, waka Afrika Mashariki. Wandisa Molina kona zila. Owendji kwadjaka hwelewa. Djama nde zentsi zindji za kifarantsa, sisi rika harumwa le gori, uka ngapvo Mnyezi Mungu, Mtrume na Paris. Mwelewa. Apvo utabu yo ngasinayo hata pvasa. Hata nyinyi mlo hunu, raha kamdjarambuwe matso, uka pvanu Farantsa, harumwa Ulaya, e mfaume nde Mdjarumani, wo nde mwenye nyale. Tse mwelewa. Sha ngasi pvala, eni sha tsufanywa Paris, ngarisonga baka karitsi. Karidjabuwa e matso ya ho ulemengu. Apvo nge, tsikana utiti ula, mena apvo nge mhenu Mungu mfukare. Apvo nge tsiishi ntsini mwa ukoloni, tsiroha, raha uraisi, uhuru wadjadja, tsika uredjei harumwa maha ngashinda. Rika ze, e namna hindri, sisi ndo utsanganya entsi, eka ngaritsanganya ontsi, ni mndru adjihisi Komori, apvo nge sahau haki. Mwana Mkomori, e Mnyumakele, e Mumbeni, e Mtsudjini yadjuwe ukaya, eka ngapvo hazi kadha ya sirikali, yapvo, mi Mkomori, mana eka ngamina uwezo, apvo ngamina bahati ya mimi urengwa. Izo mpaka ndapvasa karidjashinda. Mpaka ndapvasa, o wakati wa ukoloni wakaufanya wandru washashi, na ndo wana wahema ehe wakana bahati, ndo wakausoma wakati ule. Mimi mtsamba kale bela hangu, pvo rakaufanya e septième, tsi nde sixième. Mana pvwadoka septième ho lycée. Edje sixième, rika 30, harimwa zisiwa zo zine. Mungu ngamwona ushashi. Mwelewa. Mange wandru hamba ukaya, sha wo washashi halisi halisi. Yona. Halafu, mpaka ndapvasa mambo ukaya. Raula wakati mimi maha mine, tsika harimwa maha mine, harimwa wakati wa sirikali basi. Ndo ona ukaya mena, urongo wako. Ndjaparo tsana redjei tsena. Sha, raha karidjashinda rafanya uka kweli Ukomori ngu ngarambao Ukomori. Sha Ukomori ngodjo ukaya, o wakati mndru adjo ukaya, eka ngamina uwezo fulani, ngapvatsahao hazi fulani ya sirikali. Apvo ngamina bahati, iliyo tsi nde namna iliyo, e mana, e mwana hawe mdjuhu wa Mshangama, ngudjo ukaya ngena bahati zaidi, hana mdjuhu wa Mshangama wasaya, utsudjulihana. Mfano. Izo kweli hale, apvo kaula mila, apvo mndru harimwa emila pvasa. Emila yahatru, yo tsi ya urantsi, kapvana ntsi itsona mila. Ne mila, yo ndrongoo muhimu. Anu, ka wandru wadjawa hunu, wandru wamba ukaya, kapvatsi ntsi yendza mila dja Mafarantsa. Ngamdjo dja mhadalwa hunu laïcité, et cetera. Sha hata mpaka ndapvasa hunu Paris. Eka e corps diplomatique, bahi e mhuu wahe corps diplomatique, doyen, wo ndo la ambassadeur wahe pape. Hasababu hindri ini, e Farantsa yo hamba ukaya, yo nde mwana mhuu, nde mwana mhuu la, i ene waho unaswara. Eka mwendo angalia e Sénat, yo kaivotiwa no wandru wontsi pia. Yo hambilwa grands électeurs, wa wandru wavotiwa, wavotiwa, wandru wadjo hamba ma notable. E taabu ndo kaula unotable wahatru ule wa pvasa. Tsi unotable wa hale, e mana amtsorenga mdji wa mila dja Mambeni. Sha pvo pvwaka mndru wa dini, haka ustehidwa. Pvwaka mndru wa mila, mndru wa mila, tsi uka hazalwa harumwa djumbe, haka mzalendo, sha haka waswili ula uhu wa mila ufukara handa hahe, hasababu randzi wo uzugu wa wahahe, haka urumishi hala bele hahe. Apvasa mndru kutsodjalawa hunu, aunge waziri, enda trende zo so. Ile mwangamiza uzeno kuzila. Mana ntsudjuwa, mana harumwa shuhuli ya dada mila. Mshangama yatsufanya ndrongoo, ulo waziri yadjoka udja trende zo usoni. Zinu mfano ndi. Ile mdjiposhe. Mwana nge siasa matrendesa. Ya Mungu leo. Nge, ntsukandza hula suala laho. Leo nisiwa. Nge, mimi ngamfikiri mpaka apvasa raha karidjaunda li twaifa ndrongoo. Ngasi harumwa ulemengu wa mabadiliho wendji. Sule hale wandru wakaudjulana. Leo harumwa mndraya. Oyi ngwendo harumwa likoli privé Mbeni. Oyi ngwendo Mitsamihuli. Ola ngwendo Moroni. Ola ngwendo harumwa école publique. Wa wana wa mndraya mdzima. Pvoko hale, wakohenda harumwa pvala shiyo dzima, waka wenda msirini pvwadzima, eka walawa hata wawaswili msomo, waka uka Bushini au Farantsa, leo ni mndru ngufanyiza ha. Apvo nge zindrongo zinu karitsu zifikiri ndo ndo ngasi harumwa bwabwa basi. Apvo ntsu kandza nandise mbapvi. Marahaba, tsikandza ndjo harumwa zile pouvoir zakaya, wazivumbua yapvo, harumwa entsi ya Komori, marahaba ka pouvoir mbili handraru, ngapvo pouvoir yahe mila, kana mvuyo, ngapvo yahe wanazioni, talabatul ilm, ngapvo yahe sirikali. Sha hena zondra ndzima yapvo, zika zitehe mwenyezo. Halafu hata zontsi pia kana mvuyo, ya mila. Date ya mila, wenda ate shinda ate laba raisi wa daula. Uzamba ndro, waka mahafla za kimkontsi wa kimila na ntsi, waziri hidja, sha ika hantsu apvanu karibu na nolava mila haila. Akazi swafi spesa ziwandru wala. Sha imakati yanu. Takriban rafanyi maha mitsanu ra sita, zirari lo. Inga zushangazawa, antake mndru ikao, wewe jaribu zo huzienshi, uenshi hata hukolo. Au ngono kenu atu yokaya, yotsaha pvahe, e Komori nge roho uduni batsauhe, au ngono koka ino côté négatif, nge manya husu wa entsi ya Komori. Ngamfikiri ukaya ngasi harumwa, ndo djomba anarchie. Mseto. Mana pvanu haina ntsi yo ni mila hawo. Kapvatsi ntsi ya stawi, djama ndo Wangereza. Nyi wishiya Mfarantsa dja mfuli yani 1789, 1789 ku uhuru, sha 1218. Ngapvo katiba lafanyiwa ni mfaume wa Ngereza wakati wo na wala maehe wakati ila. Ezi haki za hustehi wandru. Iyo, omsindji uwo ndo wabaliwa hata wakaudja uzalise e sharia mshindzi sha Marekani mfano. Ni mndru ngene mbapvi yahe. Sisi leo, ndo uzamba kado zindji. Ukaya, ndo ngapvo hatwari, emana, eza handani ila daula randzi ketsustehi ndrongo. E daula ngapvo misindji mili, kamdra djohamba. Ngapvo la usindji mkaya, e boyi wahe boyi wa raisi, e she ipvandre sha uvoti shahe sho sawa na raisi. Ne. Sha honde se daula tsena. E daula pvoko ola boyi wahe boyi wahe raisi. Haina wakati yarenga o taxi ngutowo mba hindru pvala. Haina wakati yahulao robo kilo ya ntsohole, pvo yatswana mapesa ya uhula zaidi, ngapvo rengo ushuru, wende harumwa e sirikali, yende yangalie likoli, yende yangalie unono, yende yangalie hifadhwi ya hatru, ndo atsiibiwa. Iyo ifanywa ukaya, owandru warengwa oharumwa ze hazi izo, ndo wastahiki ho ujuzi wahao, no uhodari wahao. Iyo ketsustahilwa hata. Leo e daula, ketsufanya hata ndrongo. E uhibiwa, ngushemezo, ne ikao la mwidzi haparisiwa, ngupulili. Kapvatsi mndru adjohamba ukaya, e mahakimu wahatru, wao ndo wastahiki, harumwa ujuzi wa sharia. Leo ngupariso docteur hata hakana ndrabo, kapvatsi utundu, kawe iko lingu tusisu. Eni ulo mwado wendji, ngwadjangaliyao, wadjohande Dar es Salaam, ahde. Leo likoli, harumwa ze école secondaire za daraja ya pvili. 27 harumwa 100 ye mafundi. Asilimia, le pourcentage. Tsi wandru wasoma usomesa. Namba kwa kadjasoma. Tsi wandru wasoma usomesa. Ano ka urenge mndru yahundra prix Nobel ya utwabibu. Oka kadja tsitsushinda asomese chimie quatrième, na apvo yeye chimiste hasomo chimie. Sha usoma na usomesa. Apvo nge e daula ketsina zifanyao. Eka mndru angalia magazeti ya Komori hatru, apvo hene usiku zo séminaire, katiba lafanya sha kutsuona ndrongo zifanyishihao za daula. Haya, eka ridja harumwa e dini. Pvala sisi, mimi, mbaba hangu hahundru misiri mindji. Mbaba hangu, Abdallah Mshangama bwana Kaiva, Mohoro, hahundru. Waka ufanya, waka Waislamu, waka wanyenyekevu, waka usujudia Mnyezi Mungu, alundzani hapa. Na usana wakane haki. Leo ne mndru ngutsohenda, harumwa ntsi ya kiarabu, adjamba ka idhan. Na pvala hale kweli rikana mafundi, kweli kwadjaka wasoma hakuu, sha waka uka wakufundi, kabla waka fundi. Harumwa ula ukufundi ula, wa fundi Muhammad Twahiri, wa fundi hula. Haka usoma tsena ila mila yahe omdji, haka udjua usomesa ila pédagogie yake hatru. Na ngutsona mndru ende Sudan, ola ende bara Arabu, ola tsi djihindi ni tofauti, hadjamba ka ngusomeso. Patsina kare ngusomeso. Omsadjadja wungu. Halafu ntsi basi, kwatsi hindru badi, eka ngwameyao ne sirikali tsena. Emila. Ndo msadjadja unu tsena ukaya hata ila midji ya mila. Pvanu, naritsike na uhara ya hamba ukaya ngapvo midji ya ezi, yo nde mila hatru. Demokrasi, yo ketsuziya mdji wa ezi, mila. Ngapvo wakati wa heze voti, wola grand notable, za Mungu lewa. No la mndru hazi wahe wasa. Apvo eka wala walambilwa ka kimila. Wotsi wahusha watsanganyiha kidaula. Ushinda, shinda, sha ngwadjo usteheza saya. Emana mila ngena le funvu lahawo. Apvasa leo kutsudjua ukaya e notable wo mndru urongolea mdji unu, ewe mndru yatuma shila sheo, ne mastehi ya mdji, mndru ustehi wahahe. Sha ze zontsi pia nde ramenya, emana leo hindri, eka hondo angalia mashuhuli. Apvo, ze ndrongoo zabaki madjilisi na dine, izo tsi kazidja husu mila hata, madjilisi, ila ngedjo yonese ukaya, Tadjidini, oye famiyi yahe yo udjulihana, Paris, apvo ngapvwadjo kaula wafungu ni wadje, ngapvwatsidje kaula wahindrini, apvo ngudjo shinda ke ministre. Wale hau, ngapvo dine, wandru wahundra shonga ne dine. Yo dine hindri, yo basmati. Yo mayonnaise, kapvatsi hata mba hindru ya heto mitumo la Komori pvala. Pvala rika ufanya ada na mila. Wandru wakaula ndrovi, wandru wakaula, leo mdja mtowa le tumo lahe ntsi yontsi pia harumwa mila. Na ula udjizi wakaya. Za Mungu leo. Bahi ngasi harumwa msidjidji wu. Mi ntsudjuwa eka pvanu ngapvo mkomori udjo kana mbepvo. Na mi katsende tsi mparisani, yuho mdjombe Mwenyezi Mungu amtowe. Marahaba. Harumwa ilo uyo, tsikandza ridjo harumwa izo ntsi pia, auna rambe hemo inu, révolution nyumeni, mabadiliho yao. Ye, ngunuko natija hindrini, kapvatsi mavara, ho mtrao wahe le picha lo mkontsi lake aswili, la shikomori, harumwa zidjaribu ndraru izo. Ne heli rensha pvaha, mbianga mfano. Mfano harumwa zikati zo ndraru. Mfano hale, ya djiro ndani, ho dahoni. Au mraani. Au mdjini, kodjamba le bavu. Lofanya hata lisitiro dahoni, lihukumlo dahoni. Zidjaribu zontsi pia. Owa mila, eka li nkosa la kimila, apvo mdji, ula pvale da. Daho djali libi. Libavu lila pvo mdji, wala dja fanya nayi. Ikula ma, ikedji za kidini za kupotefu, waka udja wamba tsi djao. Kudjambiza kisiasa, eka zikafanyishihe maka, maka fanya quand même si, waka ufanyishiha zeka kumila sha, waka setiswa pva. Izo apva zidjiri. Imagine una pva ngero hao, ngaro ona ze conséquences. Ze viol, mami si zinga zamba uka, zinga zidoka hale, sha tsi ndeli za pvanu hapvaha, zo kweli, zo kweli. Mndru alo hitswa na damu ntsi pia zifanyishihao. Ayo zika hale sha katsa madapva zipvenu hakuyu. Msadjadja, we mswarafa naye, we ze mali za daula, zikaya sha katsa madapva. Ani zo ntsi pia zipvenu. Ye zinu, uzinu ko upazo matso hindrini, harumwa kati yao na pvaha inu. Ka inu révolution ilo positif. Au ngezidisha utsidjini entsi ya Komori pvayi. Ngamfikiri ukaya ritawa kabisa. Ritawa, pvanu netsodjolesheleza ukaya harumwa yo utawa hatru. Ndo ka pvanu wandru karibu nasi nde utamaduni wa Kiswahili wori utawa. Ngana Mfarantsa pvwa hadja, hadja hari sundzusa haku na Unguja, Mombasa, Dar es Salaam, wala mfano nasi. Amma karitsina référence ila culture. Karitsina msindji wa ndrongoo. Pvanu, ritsanganyiha sontsi pia ramba ukaya ngasina daula pvasa qui s'appelle l'Union des Comores, la République islamique des Comores. Apvo ngapvo sharia sha haina usiku sha hifadhi yo. Yo tsi sha mila, emana mila iho Ngazidja mfano, emila Ndzuwani yo tafauti. Emila Mwali yo tafauti. Ngapvo izo zaritsanganya uliho ndo kidaula. Sha, nganyina haki ngapvo zila ndrongoo za kimila tsena, pvoko zo hukimila izo ziheya omahala yontsi pia. Ono, droit coutumier, na ndrongoo kadha kadha. E taabu ndo uka kapvatsi sehemu yapvo. E mndru urongole notabilité, wandru wadjoka umshenadi, wo mndru yakubaliwa ukubali sirikali. Sha pvo le kosa lahe notabilité ne midji, mana mi nina uhakikifu ukaya eka leo Mbeni, Mitsamihuli mdjini, Mtsangadzua Dimani, Fumbuni, Male, wakantsi, wambe ukaya, wandru warongoma leo, nda worudjulo waheza sisi, uliho hekimila, uwo mndru yafanya, yaloza kadha, kadha. Apvo mi ntsina mbashasi hata. Mi tsina tsifanya madjilisi, sha mi tsulo tsa hando, mi tsulo nda no poli, apvo mndru kana na nike président hata, sha ndjastahiki. Na mi lo ka mi notable. Ne mndru nalola ha ada. Sha pvo tsifa. Sha ula notable, ndja utuma. Mana ntsi harumwa shuhuli izo, kadha, kadha, kadha. Sababu ngwale. Mimi, awala be katsi djibala tsi nda harumwa mashuhuli. Mi ukantsi, ola mna place na parisa ngendjo, djadi nsusiwa, kanga unudjua ni bere hehula, imana, yonde ila ustehimila hatru. Ntsi Mungu aelewe. Mana ngapvo wandru woko, labda wadjonifanya hazi sha uliho ndo mila. Wala zimo ntrende. Ntsi Mungu leo. Yonde ila mastehi ya nvuu na djitihadi ya hawesa hampade fulani fulani. Ntsudjua kangarela na. Mange leo omsadjadja unu, ewa unu wa sirikali. Le kosa, kana utsutsulwa mba Azali basi na wala madhwamana sirikali. E leo wanu wandru wasoma za sabuzi. E mana utso utsanganyi hamba ukayi duktera wala zilanda bo katsudjua ndo kwenda. Ntsi Mungu leo. Pvanu kapvatsi monao hunu zatsufanyiwa ni Mitterrand hau Pompidou basi zo za mbwana, ula uhaki no uhakikifu wa ho juzi, ne djitihadi ya mndru. Ono, sha eka ngamlindao dhwamana wa siasa. Pvoko ezahe, reka hatsungulwa ni wendji mabwembwe, reka wendza akili katsina shuhuli sawa, yadje yamfanyiyeni eza hanyu, nyi mwatsimbuha, owazee wahanyu walipva mapesa msoma, mwafanya djitihadi mwasoma, mlo na ujuzi kamtsuwani ya zendrongo izo. Nguna mlesheni mbwani. Siburi mfufuliwa. Ntsi Mungu leo. Eka ola wa mila nde namna iyo, pvanu ni mndru ngandzo ya waniye ila mbapvi yahahe. E wa dini nde namna iyo. Eka mndru wa dini hatsoniona tsila wa Dubai, tsende tsiko fanya hazi loteli, tsidja, tsidja, tsamba idhan, bahari mdjomba hangu ye, ehe, ho mdjini tsirenge mharuma tsidjikaza, tsamba ngamandzo nike hatwibu, na mi pvala ngunionene no mvinyo. Katsomba tsi nde namna iyo. Ngono, ngarandzo mndru woye udjoka uritrendeya hunu, ha usujudia Mnyezi Mungu, rike ngaridjuao ze twabia zahe. Udwa, kwadjilatsa. Zinu zo huwanilwa. Tsi hankode. Sha ula hautsustehi zila. Mndru yaaminiyo. Pvanu ngapvo, bwana zindji pvoko zo ushinda, wandru waswili. Haudjistehi na utsahana. Hahamba ukaya sisi karitsina nvu, karitsina bastola, karitsina djau. Sha ngaristehi zila zahatru. Marahaba, naradjia harumwa siasa, na actualité. Ngamfikiri hama umri wa siasa. Mana tsi ndo ka. Voilà, ulo ka umri wa siasa. Ewa, faso kaya kutsi harumwa djanibu ya parti ya siasa, hapva hakutsina. Ntsi harumwa, inuma ya 15, shini ngapvatsi mndru ashiya na ndjia harumwa djanibu ya siasa. Ok, marahaba. Ingo na image ndrini harumwa e siasa leo ne ya djana. Haswa tadi hapvaha inu, ni la hawa ivumo makati, Komori makati yanu. Haila opposition, lalo nezi. Anda mfano, opposition yanu ngwadjuwao, aghlabu kaya wohima, wadamba itsohenda. Ili wale harumwa ezi, woshi, wale kebeshi, wale keze. Ho wale harumwa ezi, wahifadhi wanantsi wontsi pia, opposition, rwatso opposition, ili wabatsa wentsi woshi. Yesu rongo nikodje haka leo ngono kaya, arenshio, basi takriban maha miraru pvanu mlo kamlemba pvi. Ngamfikiri hama sisi hudjuwa kadjazishiya, hudjuwa ndo kibesha, uka leo wana wa Komori, walo pvondze wa diaspora, wadjuhe, wandjie harumwa ze place nkuu. Au ze place zahe dunia, wadolane, zidjiri harumwa entsi yahawo. Ngamfikiri kazidjiri, wa mitinti, sha kiasi maha miraru kamili, hata leo inu, mwananya wa Komori, wodjo hunu, shadji ngopvia wa Komori, wanu kapitsa hindri no usoni mwe e Komori pvondze, ni maesha ya mwana Mkomori, ya London, na Wakomori wontsi pia, harumwa ze ndrongoo zi. Ne siasa. Ngamfikiri, Hata wakati naka ufanya siasa, mi ndje paro hima na ukaya pvala rifanya ndroha na wala izo tsi ndiho nilio. Mana tsimwambia ka mpaka na saba sara kabisa shindara fanya daula. Ngamfikiri uka ngapvo ndrongoo mbili ndraru harumwa ntsi zikoenda usoni zontsi pia. Za handani ndo msomo, kautsi. Ondro some ukane ujuzi wa heze ndrongoo za urenda. Za pvili jitihadi ya hazi. Yo kaitsi. Na apvo walo hunu ngona dhwamana, emana wewe nga umnedjana, sha ola mwananyaho ulo hula, eka hambia uka ngamwandzo shemizi Pierre Cardin, wewe pvaho ngufanyo djama pvale mapesa ngu ya rondo ntsini, umbeshe ya katsufanya hazi, katsufanya ndrongoo. Apvo ngapvo dhwamana zilo yapvo. Hau kutsumwambia ukaya amdjoherea, sha la shamba lilo pvala, nonese ukaya hwendeyo, huwala, huvunu ndrongoo kadha hunika mdzadze, mimi nilo mka mdziani, wo ulo mka pvapvo iho. Ngamfikiri ukaya entsi ngiona ngapvo udziro. Mana ze ndrongoo ngizo hali ngazihaya yontsi pia. E diaspora lazima idjuhe. Emana harumwa ze diaspora ziangalia wentsi hawo wa Komori, ongo harumwa sofa handa. Apvo nge hale hula owandru ngwandjezao. Emdjomba yakapva hale maha 15 hakaangalia wananyashe wahe waili. Leo ngwandzo yangalie wararu. No wararu wao ngwendo harumwa école privée. Apvo ula udziro nguwono hunu. Tsi mngolewa. Ba ishe diaspora hunu, mi ula umukaya ngapvo ndrongoo zindji watso ufanya, no ndo uwono ustaarabu weshemeza. Umbe ukana mdenge ndrongoo kadha, sha ngwatso ngopveha mapesa basi, izo tsi mbi ha mdzadze, sha mndru napvehe mdzadze mdjomba, yambie mnaidjana uka, ngawena za ufanya. Tsi mngolewa. Emdjomba ulo hunu, angalie mwana, ngwangalio mwana, fa ulo Bushini, ulo harumwa likoli ya ndrabo. Na we diaspora, wadjoshinda pvwakaye ikao sha Mbeni hunu, hau sha Mkazi, wadjo amba ukaya narangalie wala watoto wastaarabu wa ho mdji, wala walo hule wapveha ze bulletins zahao, rione ka ngwasomao, mfano. Ike yale mapesa watoao kwatsutsu yala tsarasi. Tsi mngolewa. Yaani, pvanu ngapvo ndrongoo na titi, leo mfikiri ukaya lazima diaspora ikoze. Mi ngamdjo hambia ndrongoo. Juzi inu pvwaheya ze bei zahe. Bahi ngapvo mndru pvoza inu bese wadungo unidunga, inu mezi, na maha ndrongoo amba ka ze bei zinu ngazidjoka uheya. Mi ntsitso amba ka zali basi. E namna zaheziwa tsireme. Sha lidjokaya, ulimengu ngoheya. Sha, ehindri. Ngapvo mbaba na mdzadze wo harumwa mwezi ngwalipvwao zihwi kume na zirandaru, 80 000 francs, yo à peu près 160 euros, 165 euros. Mana mbaba nge gardien, ngulipvwa 12000, e mdzadze ngudjona 4000, hawa na biashara wahahe wa utsuzi ndjugu. Bahi wadjaniliya, bo prési, anambia ka ntsusubuti nadjangalie harumwa udo wo, ntsi zamba. Emana ngamina wana wararu. Wahu, wanawashe waili, mdzima ngena maha 16, mdzima ngena maha 17. Ze bei zinu za uheya zahe, kwamba, ze biashara yahe, ze taxi. Apvo ifanya ukaya ze gharama zangu za mwezi ngizo 3600, 18 000 francs. Uliho ndiza saya. Na apvo mwana nandzo nimbehe likoli privé 15 000. Kapvatsu baki hata. Bahi ntsusubuti nadjangalie harumwa udo we mana mdjoka okwa watoto waili wanu ngwendo likoli haina usiku, apvo ngapvo bani hangu ho mwangu waniko mapesa. Na apvo ntsusubuti nawambia kaya watsirenge, watsende, ngamfunye matso ntsudjiona hindru leo. Ndrongoo ndziro. Sorry. Izo ndizo la lazima opposition na pouvoir wahadisi leo. Sawa. Tsi mngolewa. Leo nde école publique, pvanu si ukana ma kaulu mendji, école publique hindri. École publique leo ukade ukaya mwana ye ushinda hazalwa harumwa nyumba nkatsa, hakana akili ndjema. Apvo ilazimu daula rifanye hata rimparise. ila akili yahe ne jitihadi yahe, eka ngudjo kauka docteur, eka ngudjo kauka fundi, eka ngudjo kauka ingénieur, idje rifayi. Leo l'école publique, yo mapashe. Za Mungu elewa. Apvo nge izo zontsi pia, wola mndru mkamdziani ya huzale shamba ya djahunu, ya kaudwangalia waili leo na wararu. Bese kadjasoma kweli nguhoso zisahani hunu. Sha harumia uhodari na buswara nge mndru katsumeya. Ngutsindzi hotama lazima shemeze, mana nguono ukaya wila mbapvi yahe, yapve hahula. Kazitsusaidia ndrongo, eke daula hula kidjashinda fanya mandrongo. Ntsi ndrongo za théorie. Za Mungu elewa. Zintsi ndrongo za théorie hata. Zindrongo za swala na jitihadi, emana izo riwono hata hali. Mimi mbaba hangu, kweli haka muhoro. Sha halawa, hadja Moroni, hakana maha mfukare huma minane. He jitihadi yahahe, no ufundi wahahe, bunsheye. Haka ukantsi swafa handa, yo nde mndru hakana boulangerie ya pvili, hakana magari randzi 1950. Raha uhuru, raha wendji, wadje kana magari ma, hata kabadja kama ministre. Apvo nge ono soka ngapvo wandru wakofanya jitihadi. Ne dini yahe, za Mungu elewa. Apvo nge e diaspora hunu, like, itsindzi he toma, ikane usiu, hauka ngwaonao ukaya zila za watowa. Wadji leo kwana ushinda, wadafi hula, na apvo ngwaona wana hunu leo. Reka mwandza, reka kamdjandza, wanu wa Farantsa wa asili ya Komori. Pvoko wa hodari ngwadjo kandza wake Macron maudu, idjo kapvo zihindi. Pvoko zo fanyishiha, eka Obama. Na leo ngandzo mapesa hata mwana asome, kitsi tu sha mrende ha université. Ngandzo eka nge harumwa université, yafanye msafara, yende mbapvi Angleterre, Marekani, yane ujuzi. Labda eka atimize misomo yahe, yakane 20 000, 30 000, 50 000 euros, yadje amnike asaidiye, yafanye shirika. Sana zo udziro. Tsikandjo tsena uka pvanu ngapvo système ikao isa installewa, ngasi maha mitsanu pvanu. Wanu lise Komori leo. Na pvanu hali harumwa mkana Mkomori, haluka na bao sheo. Hakawana afanye pia hata mndru yatsusoma. Yende madima yahahe sha katsaha sheo. Ndo fanye hada ke sheo. Wahola intellectuel yasome yakena sheo hadja afumi mangu. Sha idja pvaha inu, wana Komori, wabala mfiya. Hatererila kweli. He système. Mana hindri, hale, izi mwaenshi, djara djara suma radjuwa, e mzungu yadowa mndru. Laka husha kaba hale pvafu mndru kadha, kotsi mndru roho dahoni, makati yanywa, rubanda. Idje système ilo na pvaha inu, odima pvamwana. Ngwarao hitswa, baada werwa hitswa, kotsu fasha mahakama. Idjo wanantsi wao wakopesha, ngwaranao hitswa, aranao hitswa mahakama katsufanyishiha. Idje e kisiasa pvaha inu tsena pvaha, wale walo harumwa yezi, wasasanya bafiye no menace, wanatso harumwa yezi. Pvaho wanu wana pvaha, watsambaliye wadaza. Ani, mshanga mange Komori. E système inu na pvaha inu zenshi wa pvaha, kanga Komori wiho. Ngwe mhara ni système inu, mana ngozi yenshi. Ngwaniko haki wanu watowa opposition pvaha, watowa opposition, watowa marongo, ngwaniko haki, hezi djirwa raziona hena usika udje. Ngamwelewo sha ntsu wanika haki. Mimi ngamwambo ukaya, silundu lwazi basi shara nzu titini hangu. 68, mi nde mndru nakapvirizo mezi 6, wa miche, harumwa grève ya 68. Wasawa kabu ma, ntsu 15. Siko mina, mi tsi ndo zamba izo, mana, ndjaparo kana shughuli. Nizo, izo mpo fanya, mi tsifanya hau amini, sha reka ndo wazidjuwa, reka wazidjuwa yotsi, sha, ngamshemezo hena usiku, ukaya, pvanu, ngaritsungu udjisisa ntsini, mana haina mbi zafanyiha, ya hadja ngutsuamba kaba kafanywa mbi, apvo ngamdjo djuwa fanya mbi zaidi. Ngamwelewo wandru walo hara, emana karidjazalwa sontsi pia rike ma héros. Za Mungu elewa. Hata harimwa ze nkodo za dini za jihadi, nga wakati wako mtrume na maswahaba he oredjei dingoni. Wende watsahe mvunga, wadje wawane. Apvo nge ngamwelewa. Sha, naritsire ntsi ushemeza. Emana, pvanu, emana pvoko hata juzi tsika ushemeze za Sambi, wotsi mparo mndru na paro kanda mi naye. Za Mungu elewa. Djamba de pvoko, wakati Msaidie raka pvwadzima eka hafungwa, yezi mi tsonda tsimlauliyo prison. Hata wontsi pia. Na, emana sharia, ndo ishele ya kola mwanadamu djamala mi. Mi tsidosheleza walo pvanu pvapvasa ukaya kapvatsi mndru djo kaudhumu, eka kadjafa, ngapvo wakati yadjolawa, na ntsuhandza zinu zifanywa Sambi, zidje zifanywa Azali tsena. Na ntsina ushinda ndaze. Sa Mungu leo. Leo riwaswili namna hatwari, emana kapvatsi itso ukadamiza. Ono pvanu nge Sambi. Mtsona nga apvo. Haka wandru baishi djana, abunduki. Djika ulazimike, haka wona mahakama. Sawa. Sha basi kapvatsi mndru amini ha mahakama. Sawa. Apvo nge ntsuvumbua Abdallah Agwe, mana ntsudjua hata fanyadje. Sawa. Na no wasa walo yapvo. Sa Mungu leo. Au Mamadou yadjarendwa tsi hindru wala, et cetera, et cetera. Sa Mungu leo. Mndru katsuelewa, na hundja koza, pvo Ikililu yabuliwa yasafiri, yendwa ngalono, no ahe. Sha emana yabuliwa, ola tsubuliwe ndi. Yaani, ngarifanyao zinu ngo ntsi pia pvatsike zila za uritsanganya, ndi sharia, kapvatsi mndru aminisha sharia apvasa. Sawa. Haizo, iyo nde mana mkontso ngosheneza. Ono, mi ngami mhara, mi ushinda tsitilwa prison. Wo Sambi yatilwa prison, emwendza wandru. Agwa yakawishiliwa. Kadhalika mi Mamadi Kanazahe. Sha eka tsi daza manga mi hindri. Pvoko eka tsi daza, ntsodjudjudjwa ndje nikaziwa ndrabo. Djamaa wasa wakaziwa ndrabo. Sawa. Ngono, watilwa prison watsohelewe, izo wafanya. Pvanu ngapvo wandru wendji Ndzuwani watsohelewe mana watilwa prison. Sabu ngwelewa. Apvo nge eka tsi daza, apvo ngena ntsudoshemeza. Sabu ngwelewa. Ngono. Ndjo funga hawa hamba. Ah, ndje nifunga hana hamba, ngono, mimi, ntsoshemeza. Halafu, hapvo inu sharia. Apvo tsusubuti, mi hana wakati ngamvumbuo raisi Azali, mene ndelo raisi apvo. Dai. Sabu ngwelewa. Ama pvo kaya, ngamlaumu wala manotable wamba ukaya ngwaona mila, emila hao ndo mharuma, leo mndru atsufanya ada yakaze mharuma ahe, wadjuwa mkurubisi wa haruma ze ada zahao. Na apvo, mimi wana ukaya raisi Azali yatsizilwa msirini. Emana inu dini, kapvatsi mndru djoka udjirenda Mwenyezi Mungu. Sawa. Ono. Apvo nge kapvatsi wakati izo tsizamba ntsudjini, usiku harumwa maulida kadjadja tsi, tsema katsi dja. Leka raisi, leka hindri nena budjwa mashukuru. Sha nda ni mila zimbali. Sabu ngwelewa. Na wadjau, ngamwambiyo raisi Azali, kana ukaya, pvanu zinu hoza umi mi tsina pvaka msa mharuma. Sha leo nge raisi, apvo ngapvo wandru wamwangaliya, wadje wake djamaa ndaye. Eleo, eka mwana mumtsudji. Wandzo Azali harengwa mharuma hakaza, na nge mna mdji. Hadja halapvwa hau habiwa. E raisi ngudjo kamba hindri ni, na ula nde mlezi wahatru. Ulona uhu wontsi pia. Pvanga mwono kaya apvo ngutsambazo. Izo ntsina ura ntsi zamba. Sawa. Apvo nge ndje nifungwa, ndje nibihwa. Ono, mi ngapvo zasa wandru ambao kotsona. Sha yeye, reka randza, reka randza. Yeye yakaulazimu, yeye nde mbaba wahe le twaifa. Apvo nge leo ndjo utrende ndrongoo djamaa nda zila. Ukaya mwana. Hamndru yadjarenge. Pvala nasi karidja waswili yapvo, raha kapvadjafanywa sharia. Ukaya eka mndru harenge mharuma hakazi. Wala ngaridjo hamba wadjinga, wala wa mila, wadja wamlapva, hau wamfanya tsi ndizo, ngaridjo kaufunga wala. Apvo nge apvo ika ulazimu, ola raisi, yambe ukaya narilinde hata usiku ridjo waswili yapvo. Mfano malizo harumwa actualité hau ka e manque ya justice, ya leo justice. Tsudjamba ngapvo kutsi mharama udo kaya wanantsi wao, wadjo mkumle wao. Tsudjinga mfano, djana leo, djana inu, pvaka famiyi kamili, wenshi Moroni, pvaka mwidzi wa djubo hao, waparisi mwidzi wo, la umbeni lo gendarmerie, lo mahakama. Sha wende, zadjiri pvala wamwitsilili. Mwatsilili za barindi, hada mana ono kitsuku. Sha baada zila djirindi, ola yavundziwa yabiwa, harangina tuma gobani. Mwana mshe hapara mbilwa zila. Holo gendarmerie harumwa ni crise. Hadi pvala bando ho l'hôpital santé militaire. Ola hutolwa ngudja akaurumuza le matangazo no suka, pvanu pvaha bese sirikali, ngamwandzo pvaha sisa katsi parse mwidzi, ndjihukumliye. Djapo kazi fasha Ndzuwani, mndru ya parisiwa ya viole mwana ya mwe hafa, wa Ndzuwani wa mparisa, watso mwa hafu. Ani kutsi mhara msadja wo kama lo Komori wa wadjiri rume sharia yo. So kan tsi mhara ngami mhara, pvoko hene usiku ngamzambo. Ukaya, una umavu hake, unu ngarendo harumwa anarchie, e mwendza nvu, etiwa. Ano, kapvatsi wakati mndru adjoka uhima mndru ambe uka mndru ngena haki ya hibe. E mana ngutsoenda hibiya mnayi hanaye. Sa Mungu alewa. Sha unayi unu tsimwambiya wahe mbaba ula. Eleo emndru tsushinda hala usiku wa handani, usiku wa pvili, usiku wa raru. Ngudjo enda hibe. Apvo. Ngapvo ila ukaya wandru kotsoamini mahakama, mndru ngena usiu. Nini natsabe ndrongo za dju. Mana ndo aliwaza ukaya o ushuru. Hapvo ze gharama zahe taxe. Tsi Moroni basi. Hau tsi Moroni hwenda Mbeni, hau hwenda Washili. Sha harumwa le bavu ilo. E ulo Mnungu wendo Mbeni. E ulo Itsandzeni wendo Mnungu. Waka urumila ze taxe. Leo ze gharama ze. Apvo ngapvo wandru wendji wadjoka wenda himindru. No utungu uwo. Ho ndziani. Eka ngona utungu ndziani, apvo ola mhundrao. Isubira yo kantsashi. Iyo nde namna tension iko heya. Ntsudjo kangarele, na. Mani tsi ndrongo za kisiasa, ndaula ubinadamu, katsi lembewa, pvala tsi ndo shinda nenda ha taxe, leo, ola haula ulia humvia nayi, yungu fikiri hindrini, iyo nde namna ndo, wadjo kushinda. Apvo nge, entsi nge roho rao. Ni mana, ukonge lazima wandru djamani amiri shemeze, ukaya, hene, kardo, saza pvwa Tanzania, karifikiri uka ze ndrongo zinu, zinu tsi ndrongo za siasa, hindrini sha ndaula ubinadamu wahatru. Sha ngam atsi nkubali ukaya oye mwana Mkomori, nge yatima, hafasiri ukaya, leo imaha miraru, ndasipade maha miraru yinu, na zitabu zidjiro Komori, sha ola mwana Mkomori, ulo ndani, mwana Mkomori, ulo pvondze, wanu wa kisiasa, ulo kinyume nezi. Eka tsuka pvadja ndrongo yo, itsudungana ne mikontsi ya kisharia, ya kimwenshi, ya kidunia, sha lazima yo haku, sho nde sharia nde shahamba, wadjo wandra shemeze wazambe, opposition wazambe, wanantsi wadjo washemeza, hau haki, watseze droit zahawo hau haki. Sha idja ntsi pia pvaha, zirari ula katsufanyishiha. Sha idja pvanu. Walo hunu neze nafasi, wala mtsi kuna nafasi, wadjuha ngwazamba mamero ya kamili. Namba daula ya haki, neze kozo ntsi pia. Sha walo Komori, uka Komori. Engwambo ndi, mbana mdje hunu. Wale walo Komori, wanantsi, bina haunu wa, wandru wa siasa, walo opposition, ngwatsuhamba uka wanantsi nde wasupareni. Idja wanlongo wadjibu, wanu wa kizimbeli wa kisiasa. Ka, na mtrende, apvaha mtrende, rimdunge. Ima kalima yawe mararu ngudjo kana tafsiri ndi, nguyakubali. Engo tsimbizo mbani shaya. Nguyakubali ya nguyanadi zindrongo ntsi pia. Mi, ngamina mba hindru ndrongo mbili ya ubinadamu. Na wandru wawana, katsiparisa bahati. Yo zambi tsionana na siku na Nelson Mandela. Tsimuzisa ukaya, tsika tsimuzisa ndrongo mbili. Ndani tsimuzisa ukaya, emaha 27 ya pvili, zo zimbwana zinu, na zinu. Halafu harumwa emakalima yaniambia ukaya, ngudjo, ngapvo wandru watsufikiriwa hakuu, harumwa zinkodo zahatru hata waswili ndo wandru washe na wao watsuka uwana ubinadamu wao harumwa emiraha hao, na harumwa emiraha hao. Zabidi mbwana ila tsi ndrongo zindji, ndo uka mndru djama ndami nawe, rikendziani haina ndzia yahe ntsi ya Afrique du Sud. Randzao rishinde ritarushiane. Nda dja binadamu, wo Mandela. Fo ya pvili mhu wanambia ukaya, tsika tsimuzisa ukaya, harumwa emadhwamana wahuu wahe Afrika. Wona uda hunu. Pvaha nambia ukaya, pvwatsina shaka Nyerere, ha hindrini, Nyerere wondola mwalimu, ndo usomesa. Zaka unanaje. Apvo wandzo nambe hindri. Ngwapvendze zindrongo haina usiku ngamshemezo uka ngazendo zezidi. Sha fikira sontsi pia, enamna rishemezao. Karitsusomesa, karitsutsaha ula binadamu na ilazimu rishemeze, ukaya rilemewa. Emana uzamba, randzi sho rende hazi nyama reremana. Kapvatsi mndru amini ndrongo. Iyo ngedjoka kinyume, hazi. Sha wakati tsena, amdjonika mfano. Juzi, edhwamana wahe défense, bwana Belu. Waka harumwa omsihiri wa nyumeni wahe. Ola ni mndru wahe défense, hadjuwa amba ukaya pvanu tsi udjuwa udjibu. Ndjeshi ya mndru wahe walo kinyume opposition, be ishe ngwadjoka wanu ngwarariyao, sha tsamba katsi djau yaeleza ukaya, pvanu e défense, ila hatru sontsi pia kedjaka ulazimu, edhwamana yahe défense. Be ishe kweli leo nge dhwamana wa kisiasa, mahala djama ndapvala. yende yaonese ukaya e défense inu ya yezi. Ene ngapvo ndrongoo ntiti pvanu rizioneyao, sha nge lazimu zido hambwa, ike mafundi. Tsi mngwelewa. Ana mdjo kaya, labda harimwa kosini ya Azali, sha nge lazimu mimi nambe ukashe, bo raisi Azali. Zila kandje kabla lazimu, ukubali ndrongoo djama zila. Mana wo nde mbaba ngwana dhwamana, ngumenyo daula haho. E mana ngandzao riamini uka pvala e daula, le jeshi, le polisi, ile ya uri défense. E mana eka karidjaamini. Mndru harimwa kotsi pvala uka sisi ezi, ho mahala, harimwa le buhola ha défense, apvo rifanya uka ni mndru adjifanye izo andzao mana katsulinda wadji wa mdéfense. Ndo nkuu, ko ketsu lazimu, dhwamana wa siasa, wa kinyume, wadiwaza tsodo hamba uka inu politiki basi. Mana ngapvo ula ulezi. Ngapvo ula imani. O wakati mufti yamba uka pvatsike irumbi hakuu, na sisi rezo mauka lazima pvwake irumbi. Tsi mngwelewa. Apvo lazima mndru ashemeze. Mwatsina bwabwabwa. Ukaya naredjeyi hunu mashioni ri, ewa mside ritsohelewa. Aonga nyingi. Ndjoka zamani, baba nutsi wambo yakaya, na ntso na mayili, naam, na pvanu ngami hunga harumwa dzihiro. Naam, naam. Ngono. Naam, sha ha, honda, ratsi msuala mwiso, dalinu, ngudjo kaona dje ye opposition lo apvaha, ya zikundi. Appel de Paris, Daula ya Haki, Front Commun, mkontsi wahawo wa mvurano, ani kwatsu bakisha harumwa direction ndzima, yokaya pvanu pvanga randzora na izi Azali inu, sha heni sungo nezo kundwa wafanyao wadjibwa nao, en tant que mndru waka wa siasa. Msikitio, msikitio, mana pvanu ngapvo wandru walo pvala pvoko ridjo ukaona wandru. Waaminiwao muhao na zaidi muhao. Kaushinda, walazimu watsanganye wasomese. Namwelewa. Na mi mfikiri ukaya, bese harumwa ye makosa yaliyo ndo ukaya, e actualité, ngwatsongo ndo djibu wala wandru pvoko, wao kwatsina haja ubadili ndrongoo. Sha inge wandru wanu, wakaulela ho midjini, zinu misindjini ya hubinadamu wandjia harumwa ze ndrongoo, o udziro ulio apvasa, yaani zinu revendication. Inga mwona hunu, enu pesi na tsidjindini, inu ntsi tajiri. Niza tsunga za watsunga ndo tsudo amba ndo mshahara, ndo msomo, ndo unono, izo kutsuzishia haku harumwa. Udjo ishia ukaya ndrongoo ya demokrasi tsa ila dju, ndo atsohelewa ngwatsongo fikiri ukaya ila ni mndru ngwandzo arenge place yawo. Sha ngandzo waredjeze waelewe, weigarde na kahumvumbu apvasa, yake karibu nao wakati yalilao, ukaya ngudjo ka labda mwana ngudjo ka ufanya ususu. No katsina wazee wahamba ndrongoo ya uka mbaba, au ya uka mdzadze. Wadjibu ule mavutwa maya, wahe mndru, labda yakasoma mbapvi, sha le utsina zinshida upveho mwana hahe harumwa l'école publique, umona uka katsusoma ndrongoo. Mnge ngamfikiri uka nga opposition ike populaire. Yelewe, ngapvo masuala sa, epva nde unga sidje, Ndzuwani na Ngazidja. Mwali na Ngazidja. Ninga masuala mendji namna iyo, leo ntsu, ntsina udjizi zaidi hanao. Sha ndo ushemeza ukana redjeyi ula ubinadamu. Mana mbe mise, ndo wadjuka uparihana ula uaminifu wahe madhwamana, mana leo, wendji ngwatsongo one hauka wo sawa na, labda tsi kweli. Mshangama, makati yanu maha miraru ya kamili, tsubaki maha miraru, maesha ya mwana mkomori yazidi udziro, no hali. Emwahe daula, ahabila émergence. Ne heli ya faliki zirongo zahe, émergence 2030. Yapvo ngarionao heli position leo. Ukapvo wakaulinda kamfanyo changement le 26 mai 2021 kadjafanyishiha. Na waka huna karauwa, apvo wandru wasabu tatoma. Azali ngo habila émergence 2030, apvo élection 2021. Ne zitabu mna mkomori ndo leo. Ingudjo kanika makalima heni ya ukaya, mana apvo leo kama hamira la kamili, hena usiku, emaesha ngapvayao, emaesha ngapvandrao. Ingudjo kamba mna mkomori namna dje leo yadjihudumu. Harumwa emahedjao, eketsu kazali nge pvanu. Yo djipanga, yo djisere, lolo pvondze, mana ngaripvao sontsi pia, ze biza zambe ziheya, edouane iheya. Walo Komori wao, uzamba mna mfana ze nawili ziheya, emaesha heya. Makalima hindri, harumwa djo kwambia nizo waenshi makati yao. No mpango wahe maesha. Pvanu mi ntsina uwezo wa udhwamana wa siasa. Mi ze ndrongoo zontsi pia, mi ufanya ukaya, mi raia. Mi sha d'expérience ya kauka mndru wa kisiasa, wanu yenshi zindji, wakati mkolo na ba. Wandru waenshi zindji, walona ustaarabu na ujuzi hana mi hana wa ntsi. Wanu sha mi mfikiri ukaya, wandru kana ushinda wapvwengao, ekaya wandru kwadja wana uliho nda ila he ntsi. Mi ntsuamini ukaya, tsi wono ngapvo wandru wamba uka violence, violence. Izo karitsina ujuzi wa hendo nga namna iyo. Wala ntsuamini uka violence wadjoka wana majeshi, ntsuamini uka ngwadjoka wema hana wadjao. Naparo na jeshi ndzema namna iyo, baishi amilo wakati djima, tsi djindi. Ndjamba ukaya, boka zishindi yafanya harumwa muda hau kapvatsi wafanya waombe se harumwa Afrika wa ili ombe si Jerry Rawlings, na Jerry Rawlings mbese na mndru djama Kagame ka mndru ngono angalia. Sha mfikiri uka ritsi diwaze uka wakati pvala mwaha djana nga wakati mndru aka wono wadzadze udjuha no wanazidjana udjuha midjini yontsi pia. Ze parti politique kazidjashinda, labda hauhara, haula, ni, za wakurubia, za panga, harumwa ula, e non-violence ila. Sabu welewa. Ya ufanya ze revendication, izo namna zilio. Mimi, ngamfikiri ukaya, ze ndrongoo zile nde haza nkalizi basi, sirikali ngetsunga amba ngarifanya djao, na wandru ngwaonao. E sirikali ngiona boneo, mwono wakauheza ze bei, sha kwadjatso para wala ma wandru wamba uka era ziheze namnadje. Sabu ngwelewa. Apvo nge lazimu opposition iredjeze mastehi yahe raia waishiliye ho medje randzi. Nge wadje washinde wapinge ndrongoo, wadje wastehilwa ne sirikali. Tsi ndizo ni mndru kutsodjo djirengele. Na apvo wandru, wa utsi dja mandani, walona wandru wa wadunga. Sabu ngwelewa. Sha nge lazimu wakubaliane tsena, ukaya, wo utrendeza mndru, wahao. Sabu ngwelewa. Hungapvo, wanazidjana walo apvo 40, 50, ono, tsinda sila la, lono ngumfukare za haya, sabu ngwelewa. Wa ushinda walona wandru, no, jizi mese, washiliane waonese, uka kweli, wa ushinda watsanganya, ndrongoo, tsi djama nde, wanne ukapvatsi sirikali. Ngapvo raisi, mndru ngono maministri, wadjapvo, watakutswa djema dzina ratsi. So, Shangama, rika ndadjuwe, djana pvatolwa nomination ya bwana Bolero. Mtake mndru wa kutengezadje, hapvaha titre iyo, au kira ye mwana Mkomori, amndru wa kisiasa wa kizamani. Mwana kwa imagine ndini, haila parcours ya Bolero, nezi. Ye, waziri, raisi nge apvo ngurengo wandru wadjoka humfa, wadjoka humsaidia. Engono kaya nge ni harumwa udziro, lengu tsaho Bolero, hazila buswara zahe no ujuzi wahe. Sabu ngwelewa. Mi ntsuona uka ilo suala muhimu, mndru nguono uka djama raisi Azali hende, halenge hata katsushindo toshiha, katsushinda parisa wandru paro wala ndo hale wa hale. Ndizo ndjo hamba, ngono. Yo haki yahahe, sabu ngwelewa. E izo yalindao leo na raisi, na bwana Bolero. Bolero ngudjoka ushinda djitekeleze, engodjoka uminiane, ilo suala. Shema muhimu, nde za tsonga ya para mndru dja Bolero leo, ukaya hungu ono, ukaya, kazitsuhenda pvwa dju. Engena haja, ukatsina haja, izo ndrongoo za sa. Marahaba, suala sa tsenga masuala ya mwiso ndalinu. Lishe trendwa au acte yadjiri, baina he mbaba, wana wa Komori, wa ntsi wa Farantsa, ndi balozi wa Komori hunu Farantsa. Ifanyishiha harumwa ye mwana Mkomori, même si ngo harumwa forme ya bwana ya ezindano yotso henda watso kubali zinu, sha nde geste wiyo. Mkinisho zamba harumwa matangazo shamba ngambe plateau RTMC. Antahi kidhwamana, dhwamana wa diplôme mwantsi, wala lolo poste ya rasiba na rentsi. E geste mwanantsi ya namna ila hunu kapitsa hindri. Kadjo tabisha e ki titre ka ntsi sibo ntsi ranganyiha kwa djamba ila maela. Nyamdjo ambe mana le suala ilo tsi lidja. Sabu ngwelewa. Ntsina ulidja tsena, mana ngamfikiri ukaya, izo ndizo pvanu, le suala ilo, wandru shinda waliono ki politique, wandru shinda tsena walitafsiri haila e diplomatie ndrongoo hindri. C'est ça. Sabu ngwelewa. Donc, iyo ndizo namba uka nkado zindji ngari jadiliana au watsina uredjei harumwa ila misindji ya mdjibaliyo, reka ha kisharia sha daula, reka ha kisharia sha mila, reka ha dini o wakati hainga mdzima hapvo iko ya lazimu zitrendese. Kairinike ze bani, bani ngami hunu harumwa unono. Marahaba, ala mwiso dalinu. Haina kati kutsombe la nde la mwiso, bwana Mshangama. Ngo aminu kaya 2021 à 2024 mwadjuka élection. Ehe, lone position liliyo. Kono ka divisé, wenda washarikiana harumwa ze élection zinu. Shiya pvanu mi upara Muhammadi. Sha mi tsi Muhammadi wa Abdullah bin Abdul Muttalib, izo ntsudjuwa, eka Mnyezi Mungu ndo msisiza. Ntsudjuwa, wallahi. Walo, ntsudjuwa, mi izo nambao, ndo ukaya, engwadjoka ufanya, ekwatsuka ufanya, uzise opposition, sabu ngolewa. Enamna nuna uze ndrongoo, amono djama rahe opposition raha kwadjashinda watsanganya baishe mnu ngono, djama wandiso la mhaukaya, wafanya bundjilio tsalila, nyumeni pvala, ntsoshele anda hupvi, ngono, na nge lazimu pvwake opposition ya udailia emaraya. Sha 2024, engaridjo kahwendelea namna ino kana yo ntsudjuwa, andjo henda nafanye kadho hadja, kanga mwandza, haunende male, hula Mbadjini hatru, hendze walimu dunia wendji, sabu kole, hau kanga mstaarabu. Ha mwiso mpango watru unu, hela mahalo niyo, ngo aminu kama mkinishiha, hele ntsi liyo, ko wanantsi wadjo tsahure djarumwe siasa, uba mbahu sora ngire tertu kutsa siasa tsena. Sha, pvanu, ndjaparo niyo na mwana mba kanga mi candidat harumwa élection présidentielle. Ndo tsundja harumwa sharma ya siasa, kwa djarumwe siasa. Sha mi mfikiri uka ze mbwana za kiraiya. Izo zo muhimu, emana izo ziko utsonga wake siasa. Enge wana madhwamana siasa. Waka wandru hawa waka harumwa ezama za kiraiya citoyenne, iyo ndiko utsonga siasa kana mvumimi ngami yapvo. Ngono, d'accord, waniyo mwenje, waniyo woli, et cetera, et cetera, et cetera. Iyo nde sasa wa leo. Iyo nde mbapvi hangu. D'accord. Sa mungolewa. Halafu, ndjaparo nde ya dhwamana wa siasa, ngamfikiri uka ngapvo wendji walona uwezo hanami, walona ujuzi hanami, walona wandru hanami, wawo ushinda watrende. Marahaba mendji, Mshangama kubali udjo djibu masala ya RTMC, marahaba mendji ya ukubali unke mkatari, marahaba tukufika mkatari, nge mpango watru unu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.